Hei, hei, Siim siin. Täna võtame läbi siis, täna teeme esimese lahutamistehte. Kindlasti olete teinud seda niisama ka, aga me siis räägime sellest ja sa pärast oskad seda teistel edasi rääkida. Nii. Meenutame kõigepealt, et meil oli, kui me liitmist õppisime, siis me alustasime aruga 1 plus 1 ja me teame juba, et see võrdub kahega. Ehk siis siin oli meil 1 pulgakomm ja teine pulgakomm. Ja see on 1 pulgakomm ja veel 1 pulgakomm ja see andis siis kokku 2 pulgakommi. Ja nüüd vaatame, kuidas see asi toimib lahutamise puhul, kui meil on 1 miinus 1. Võite vahepeal video kinni panna ja välja mõelda, mis see vastus võiks olla ja siis tagasi käima panna edasi vaadata. Nii, palju siis on? Nüüd lahutamise puhul kirjutame siin ikka selle esimese puhul. Kirjutame, joonistame ka ilusa pulgakommi siia. Nii, aga nüüd teist me siia jooniste. Et lahutamise tehe tähendab, et alguses et võetakse midagi vähemaks. Et meil alguses oli üks pulgakomm, aga siis võeti vähemaks ühe pulgakommi meilt. Oletame, võeti vähemaks või ma sõin selle pulgakommi ära, et siis ma sõin ühe pulgakommi ära, mul oli üks pulgakomm ja kui me nüüd selle ära sõime, siis ma võin selle pulgakommi, no seda ei ole enam, siin pulk jäänid alles. Et see siis enam pulgakommi ei ole, on siis 0 pulgakommi. Et ma arvan, et see on piisavalt selge ja intuitiivne. Proovime selle läbi, kas see joonemeetod või arvutelja meetod siis toimib ka selle liitmise, lahutamise puhul. Nii, arvutelja oli siin. Siin oli meil arvud. Siin oli siis 3, 2, 1, 0. Nii, ja kui me nüüd liitsime, siis oli meil alguses oli 1 ja siis me pidime hüppama ka siis palliga või sõrmega või pliiatsiga ühe võrra edasi siia poole. Ehk siis me jõudsime kaheni, mis on ka siis vastus meie liitmise tulemusena. Nii, aga nüüd kui lahutamiselt vaadata, siis lahutamisel me alustasime samamoodi ühest. On siin ühe peale, ma tõen sinise täpsi täpi. Ja nüüd kui me võtame sellest ühe ära, siis me ei saa hüppata edasi, me peame tagasi poole hüppama. Või siis nulli poole hüppama ja siis siit hüppame tagasi poole ühe võrra ja hüppasime ka nii kaugele täpselt, et me jõudsime nulli. Ehk siis see vastus ongi null. Ehk siis arvutelg, samamoodi lihtsalt loendamine, mõlemad viisid toimivad väga hästi nii liitmise kui ka lahutamise puhul. Läheme nüüd keerulisemaks, mis me ikka siin lihtsalt arvutusi teeme. Võtame ühe arvutelja käes ja see tõsis arvutelja juba. Ja läheme siis arvutuste peale näiteks nagu 4 miinus 3. Nii, palju siis võiks olla? Tuotame enne meelda veel selle, et mis meil oli plus tehetega, et meil oli 4 plus 3. See on meil juba selge, me loendasime näiteks palle kokku, lisasime 4 pallile 3 palli ja siis hakkasime lugema ja saime kokku, et on siin siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kokku on 7 palli. Nüüd lahutamise puhul, et võtame nüüd 4 maha 3. Pange nüüd vähepeal video kinni ja siis mõelge ise välja, mis see võiks olla. Ja kirjutage vastuse ja vajate uuesti play nuppu. Nii, katsetan seekord siis kohe arvutelja meetodit. See on siis, kirjutan numbrit ka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, rohkem meil vist 7, 8. Nii, alustame siis 4 juurest. Nii, nüüd oli see asi, mida oli juba meelde jätta, et me ei liigu mitte edasi poole, vaid me peame sellest tagasi poole hüppama. Ehk siis liigume 1 kord tagasi, 2 korda, sellest ei piisa veel, on 3 korda tagasi, siis 1 korda veel tagasi. Ehk siis meie vastuseks, mis siin on, vaatame numbrit, on 1. Ja siis võib väga julgelt siia ühe kirjutada. Aga nüüd pange tähele, et kui me räägime, võtame kõrvale siis selle liitmise jälle,
et liitmise puhul arvuteljel oli niimoodi, et alustasime sellest esimesest numbrist, on siis esimene number on siin 4, samamoodi siin 4 ja me pidime minema üles poole ronima ja siis arvuteljel selle noole suunas ronima on siis ja seda siis kolm korda ronime, on siis üks kord, teine kord ja kolmas kord ehk siis me jõudsime selle numbrini mis me siin liitmise tulema saime et siin ei ole maagiat on lihtsalt see kogemuse põhjal see toimib proovime veel ühe näite võtta nii võtame siis võtame 4 miinus 1 see punane 1 nii pange jälle video kinni vahepeal natuke nuputage ja tulge tagasi ma siis vahepeal joonistasin siin arvutelja uue panen siia numbrid paika 2, 3, 4, 5, 6, 7 rohkem vist vaja lähe ja nüüd vaatame, et me peame alustame 4 juurest ja nüüd me peame hüppama siia vasakule suunas ühe korra, kuna siin on ainult number 1 ehk siis me oleme hüppanud ühe korra ja vastuseks Nagu näha, on siin allum peal 3, ehk siis me võime väga julgelt kirjutada 3 siia. Nii, me võime samamoodi proovida läbiliselt võrdluseks siin liitmise tehte ka, et 4 plus 1. Palju see võrdus? Et pidime 4-st alustama, see esimene number, ja sellega hüppama ühe võrra teisele poole, ehk siis pidime siia poole hüppama. Ja selle vastuseks on 5 Mart, nende näidetega on sul selline põhiline arusaam olemas liitmisest lahutamisest siis liitmisest ka, liitmisest sa oled juba osav aga